Mojej powiedla. Co ty mówiła? Tak. Mały klobuk? Brauty no. Brauty no. Wielki Monika? Monika. Nie wiem, to nie kamery. Tam ekstra będą. Albo to tylko się ekstra. One się chcieba. Setko dasa. Setko dasa! Co chce? Tak sobie. Nie szepkaj mi! Tak sobie. Nie! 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 Ale hej. Nie! Keď sa chce? Tak sobie! Monika, prečo klameš naše deti? Ty nigdy nevieš dôvod. Ty povedz vlastne, čo chceš. No to som sa, že ich budem klamať. A to nie je dobre. No tak. Ten treba je tak klamať. Ja som papuča! Ja som tiež papuča! My sme papuče! My sme sestry! Juskové! Zajacowe! Ale že to sprawa. Wracajcie! Myśmy dostali bisku! Od Iwetki! Od Kwietki! Od Kwietku! A są to nałożyła! A co się wołacie? Ja som Alžbeta! A ja som Izabela! A ty? A ty? Ja som Monika. A ty? Ja som Jana. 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 Damy! Koniec! Monika, prečo klameš naše deti? Nie kameruj rękę. Povedz. Nie powiem. Už teraz si dala, že klameš. Ale od dnešného dňa už hovorím pravdu. Od dnešného dňa. Hej. Od dneska ja hovorím pravdu, to je? Povedz dačo modré nakoniec. Čo múdre? Že ráno je múdrejšie večera. Večerať. Večera. Ráno je Večerať. múdrejšie ako večer. Nie. Ráno je mudrejšie večerať. Nie, to To ne. znamená, Áno. že ráno to máš na To večer, bude ti dobre. ne. Máme tak, takú hlášku. Zrazu. Hej. Neviem, kde ju vyberať.